Ma perché sta, ma perché sta statua vicino? Voglio, ma qua è tipo... Ma perché sono gare da Peppe? Sapevo. Io sto a sinistra nella curva là. Io mo sono partito, cioè. Ma che è qua? Oddio. Ah, Il ma è turbo passato infinito. Ah, ma c'è il turbo. E infatti io non lo stavo usando. No, ne, me ne ero andato accorto. Romberino. Quello. La coppa bascia. Ma c'è Ah no. qua. Olè, olè! Ma che cazzo sono ste cose? I flip! Ma perché sta Ma, per- ma perché esatto? Ma perché? Sono due strade diverse. Cioè, penso, spero siano valide entrambe. Che facci? Sì, sì. Ma non Se bug pure coppa e s'aiuta. Mannaggia, ma Hanno no. i checkpoint, quindi sono valide entrambe, li vedi? I verdi se checkpoint. Che cazzo? Io nei checkpoint non ci credo. Oh! Amici del mondo. Ma che cazzo? Ma che cazzo? No! No, ma che gioco di merda! Che gioco di merda! Vaffanculo. Voglio che gioco di merda! Si è chiuso la porta all'ultimo, voglio. Ma... E io come sbattuto uguale. E io e Vincenzo di scemo, una più. Cioè. Ah, no, però tu hai saputo mettere. No, ma ha saputo mettere in faccia, è diverso. Però è carina pure questa. Oh, l'occhio, Mi l'occhio, sembra l'occhio. troppo. Boh. Un po' troppo cancro. Bravo. Esatto. Ma che cazzo sta che verticale. Ma che Ma che Aiuto. ca... Io non sto capendo niente, ma mi sta bruciando Non riesco l'occhio. Io non riesco a capire se è rota tozzo in terra o no. Attenzione che stanno in bomba, a un certo punto è bomba in terra. Però è carina. Mo piglia la bomba e gli stream, Bomba in terra. Mannaggia maron! Vincenzo ha pigliato, mi sa. Oh, ma sto cazzo di turbo perché si lei? Oh, mamma mia. Una volta. Ma si bugga, guarda. Sapevo. Ah, ma che sto tipo flipper, ca, non ne può tuzzare sti maroni. Culo di merda, sta A macchina. me rompe un po' il cazzo il fatto che devo il dito sul turbo, ma che merda. Non ho capito niente. A me rompe il cazzo che dobbiamo tenere il dito premuto sul turbo. No, ma io c'ho il... come si chiama là? Il... Ah, boh, ma tu... È uscito ultimo. Ma pure a me. Ha vinto Vincenzo, guarda. Pure me è uscito ultimo. Ma che cazzo è senza te? No, aspetta, no, non penso, aspetta un attimo, fai vedere se No, arriva. io sono uscito ultimo io. No, pure a me è uscito ultimo. No, Beppe, sei primo, quando mai? Premi, premi il tasto centrale. Ma come Vincenzo? L'hai visto? Ma è un contrario sta Te l'ho detto, a me è ma. uscito ultimo. Io ti ho detto che mi è uscito ultimo. Ma eh. Peppe, no, non so qual è, il qual è il tasto premi tu per vedere la mappa. Premi il tasto per vedere la mappa. Sei a me porta che sei primo. Io sono ultimo. Voglio però guarda, guarda il podio. Capisci? Poi sono un fenomeno. Non sto Forse vinci capendo. ti fa meno punti, vai. Ma perché cosa fanno i punti? Quando passi i checkpoint, Io tu. sì, sì, Ma li devi passare per forza i checkpoint. Io torno al, io torno al B.